Black hole, si lubang hitam mesin waktu alam semesta. Black hole bukan lubang biasa, tapi raksasa kosmik dengan gravitasi super ekstrim. Bahkan cahaya pun nggak bisa kabur darinya. Apakah bisa melumpuhkan waktu? Menurut teori relativitas Einstein, gravitasi bisa mempengaruhi ruang dan waktu, karena tarikan gravitasi lubang hitam sangat gila-gilaan. Waktu di sekitarnya berjalan jauh lebih lambat daripada di tempat lain. Efeknya nyata. Bayangkan seorang astronot yang berada di dekat lubang hitam mungkin hanya merasakan beberapa menit berlalu, tapi di bumi bisa bertahun-tahun sudah lewat. Fenomena ini disebut dilatasi waktu gravitasi. Pernah lihat di film? Ingat adegan di Interstellar saat mereka mendarat di planet dekat lubang hitam dan kehilangan puluhan tahun waktu bumi dalam beberapa jam? Yap, itu terinspirasi dari sains sungguhan. Black hole itu misterius, mematikan, tapi juga mesin waktu alami yang dimiliki alam semesta. Bayangkan, kamu pergi sebentar lalu pulang dan dunia sudah berubah total. Apakah waktu benar-benar bisa dilipat oleh alam? Penasaran sama konsep keren kayak gini? Yuk pelajari sains, fisika, dan matematika dengan cara yang fun bareng Bimbel E-Class. Kelas online dan offline tersedia untuk semua jenjang, plus free trial 1 kali. Daftar sekarang ya!